Vamos, vamos. Outro paso blanco. Bravo a todos os que ides chegando. Xa sabedes que tendes no pabellón avituallamento, espacio para cambiarvos, incluso para vos duchar si queredes. Bravo, Pois chicos. a canción. Veña, moi ben. En el colegio de monjas, calcetines y coletas. Estaba loca por Paco. Por Paco, non por Pato Blanco. Vamos, Paco Blanco. Era una niña moderna. Oye, chegou aquí un amigo noso, Jesús, correndo. Se te das a volta, valo ver enseguida. Bravo! Veña, unhos metros. Vamos alá. E o noso alcalde, que está aquí tamén, ahora tamén está a correr, eh? Vai correr. Pouco a pouco, va, ano. Ahora ten que ir entrenando. Era una niña moderna que nunca ha roto un plato. No la nena de papá. No trabaja, pasa el rato. Bares, pub y discotecas. Es igual a los años. Din que os xoves se jubilan, pero eu creo que teñen aquí un sustituto para poder perpetuar o legado, eh? ¿Dónde vas? Bala perdida. ¿Dónde vas, triste de ti? ¿Dónde vas, triste de ti? Vamos. Veña moi ben. Eses últimos metros. Veña, que fixestedes estupendamente. Bravo. E o ben que senta cando chegamos, cruzamos meta. Casi nada. Bravo, chicos. Mira, mira, aquí hai quen repite todo. Vamos. Este xa é a segunda carreira que non se marca hoxe. Moi ben. Sí, señor. Se fueron los buenos tiempos. La juventud ya se Veña, moi ben, sí. El dinero se Aí ven esa Olalla. Olalla Fernández Valeira. Que estuvo onte de cumpleanos, por certo, eh? Os que teñades chip alquilado, podédelo entregar aquí onde nós, ou se non abaixo no pabellón, unha caixa que hai prevista para eso. Como mellor vos veña e vos sente, gracias. Dolores se llama. Non marchedes cos chips, por favor, devolvédemelos. Pues sin dinero en esta tierra. Aí veñen varios de Boborás. Ou non, sí. Bueno, de Boborás hoxe son todos que están correndo aquí. Vamos, moi ben. Venga, Moi sí señor, ben. con alegría. Como estaba o terreo? Bo ou malo? Non me queren dicir como estaba o terreo. Boa, estaba bo, bueno. Vamos, moi ben, sí ¿Dónde señor. vas, triste de ti? Venga, moi ben. Aí tamén ven o Lino, o 173 chegando, tamén de Boborás. E David tamén é de Boborás. Vexo que crece a afición aquí nesto de correr, moi ben. Estás ben, eh? Sí. Veña, unos metros. Vamos. Bravo. Que importante é poder participar e chegar ao final da carreira, que sí? Moi ben, bravo. Todo que veña mira, Hombre, ahora incluso ven nos din aquí. María Dolores, que é tamén unha habitual desta proba, ano tras ano. É unha veterana. É veterana na proba, claro que sí. E tamén é de Boborás. Vamos! Moitos anos correndo, María Dolores. Pois sí, pois sí. Veña, un pequeno esforzo. Chegaches. Xa nos chegan aí catro máis. Un home no medio de tres mulleres. Aí temos a Santi e a Loli do Cofre, impresionante, Loli. Vamos. 47 minutos, moi ben, no, moi ben, moi ben. Non quería vir, non quería vir. A organización e a Patricia sobre todo. Gracias, Patricia. Eu organizo, pero gracias aos que me axudan, que senón é prácticamente imposible. Eso, estános traendo chips. Así que aos que vos ides cambiar, os que se ides abaixo ao pabellón para vos habituallar, a tomar o chocolate, a comer unha froita, a tomar unha auguiña, un anaco de bica. Pois antes de vos mudar de roupa ou de vos abrigar, recordade os que tendes chip de alquiler. Xa chegástedes no pabellón, tendes refrigerio, espacio para Dinos aquí que ven Noelia para de ducharse, Pato para comer algo. Blanco. Noelia, a ver, pato blanco vestido de negro, que me din que te animemos, así que veña. Vamos, moza, unos metros te quedan nada máis. Pato Blanco que de Celanova, non? Veña. Vamos, que estás chegando xa. Bravo, veña, son sonrisos, sí señor. Moi ben. Eu lémbrovos. Nao. Mira que foto máis chula. Eso sí que é compañerismo. Bravo. Veña, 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 vamos. A ver. Metros. Que chegades. Qué bonito, sí señor. Moi ben, mira que cinco. Moi ben. Tres corredores que chegan por aquí. Estabas apuntadas. Son das que agradezco que non chovera malia o frío. Pero bueno, aquí os que contan son os corredores. Veña unha moza que lle Eu creo quedan que unos Lupe, metros Lupe. para chegar á meta, así que moi ben. E Lupe, Bravo, Lupe. tamén a carreira dos Moi 4500 ben. cos seus Paran, sobre todo nenos. É impresionante. De feito, vin algún que correu dúas carreiras ou tres incluso. Así Sí, posiblemente. Veña, uns metros, vamos. Veña que xa chegas. Bravo, sí señor. Decía antes que é moi bonito organizar. As corredoras de toda a proba. Porque son as que poñen o punto de remate. Veña, chicas. María e Susana, bravo. Moi ben. Sí, señor. Vamos. Sí que ten mérito. Moi ben, bravo. Esto sí que é amor ao deporte. Bravo! Eso, que recibimiento, ben merecido, por suposto.